Чэрэ, бу Сибирские технологии Success Together проекпыт саҥа продукцията аһаан сиэн олоробут, тугу туһанныгытый? Сардана Петрова, төрдүнү састаахпын, Якутскайга олоробун. Миэхэ хаамай бу кедровитиным билигин сиһиччэбин увлажненный кожа буолбута сразу кыһынын 50 градуска туттар этим хаамарбар наһаа сөбүлээбитим уонна бу ыалдьан ылбытым сөп ыйанара өттүгэр кедровитин уонна антивирус олох спасение скорая помощь миэхэ онтон уолум буоллаҕына бронхиальнай астмалаах онтон кедровитин уонна радиопротектор диэн баар декавитин бу маны иһэммит биһиги наһаа үчүгдүк сылдьабыт махтанабыт Изабелла Кондакова, 53 саастаахпын, Өймөкөөнтөн сылдьабын. Мин маамам саахарнайдаах уоланна бу неоинулин до аҕыһы көрдөрөр этэ, после неоинулина алта сылай буолта, алта сылай икки. Ол иһин саахарга наһаа көмөлөөх продукцияны тутан олоробун. Уонна биирэ бу Витабрейн мозговой төбөҕө туохтуур успокаивает, кырдьаҕас киһи утуйарыгар көмөлөһөр, шум в ушах сүтэр, харахха, сосудка, туохха тымырга барытыгар көмөлөөх наһаа үчүгэй продукт эбит. Харахтара тупсубутун быраастар туохтаан олороллор дии. Лукерия Сыромятникова диэммин. Мин сааһым 62. Бу биир ый устата кедровитин истим. Кедровитин испитим миэхэ наһаа туһалаата. Тоҕо диэтэргин давлением биир уровеҥҥа турар үрдээбэтэ. Уонна сэниэлэнним. Сэниэ миэхэ наһаа наада үлэбэр. Елена Данилова диэммин, төрдөн аҕыс, Бүлүүттэн. Мин бу декабитин инулин иһэммин бастыгыннан ыйааһыммын түһэрдим уонна куртах өттүтүгэр көмөлөстө. Наһаа астына иһэбин. Өссө биир күүстээҕинэн буолар бу декабитин радиопротектор диэн билигин женскай өттүбэр уонна уопсайынан киһи организмыгар быарга, үөс, тупсарыгар көмөлөөх баар продукция тутан олоробун. Онон барыгытын рекомендуйдубун сибирскэй технологияны. Мин Васильева Надежда диэммин, 56 саастаахпын, Ньурбаттан сылдьабын. Мин бу сибирскэй технология продукцияны барытын иһэбин, сарсыардааҥы аһылыгым. Бу сүрүннээн бу кардиовитины кэпсиэхпин баҕарабын. Мин мигрень ыарыым, давлением нормальный буолла. Уонна үчүгэй бааты утуйар буоллум, энергиялаах сылдьабын, барыгытыгар ону баҕарабын. Лариса Халгаева диэммин, биохан саастаахпын, Тааттаттан сылдьабын. Бу декавитин антивирус диэн баар, бу оҕобут температураламмытыгар биир күнүнэн сразу температуратын түһэрбитэ, онтон дальше уже көнөн барбыта, улаханнык ыалдьыбакка оскуолатыгар үөрэнэ сылдьар. Онно бэйэм кедровитин иһэбин, бу продукцияны барытын дьиэ кэргэнинэн иһэбит, паапабыт иһэр, бэйэм иһэбин кедровитин иһэн ыйааһын түһэрдибит, уонна харахха кырдьык туһалыыр диэммит биллибит. Биир ый иһигэр иһэн диабетическая ретинопатия диэн диагнозтанан операцияҕа кэлбитэ, ону операциятын отменили, билигин операция наада суох диэтилэр. Уонна неоинулин иһэр, саахарынайдаах, саахарын түһэрэр. Инулин буллаҕына быар ыарыылаахтарга уонна бу куттаах ис үөс ыарыылаахтарга наһаа көмөлөһөр диэммин этэбин. Ону бэйэбит эмиэ биллибит. Онно барыгытын бу сибирскэй технологияны иһэргитигэр ыҥырабын. Бу сибирскэй технологияны тарҕатар, хабыс саҥа буруолуу сылдьар интернет-маҕаһыыммыт үлэҕэ киирээри турар. Аһа. Онон буллаҕына биһигини кытта бииргэ буолун, интириэһиргээбит буоллаххытына суруйаарын.